Tulasikor a diplong ni bisingo khopjaknai Sikaribari ADC village Hodrai kamini tahoktai buhoksong kwbangma bisini simingno mo haikalahi tei hamia tei sitara tei rumuno nungui mafaimani kasa kuwani phiaba borok tabuk nango tei kaham phiaba o tei kaham nango hwnui no borok tei ni bagui DWS rogo ponchayat rogo thangui borok tei rok ni bagui simung bulai rok yafarmani phiaba o simung bulai accept da oda engya tabukbo manya borok tei haini bagui tini takuk manus deburma sawi khwnarikha Hodrai kamini tei ni jingjalni kok phiaba kwbangma thaio no tei ni bagui lahar kasulai tongmani bo mangpili nukjago phiaba lahar kasu furu hingke kok riwi klango phiaba a jaga kok rikha hingke kubun jagao bo abo hainong nai hinui phiaba wansukgo rithai tei o tei kwrwi khe langma kwrwi hai tei bai se lukuni langma eba borokni langma mwthangjago borokni langma thangui borokni kha kosongbai tongnani hingke tei phiaba lukurokni manthai soktai manani bagui no jotono yasi kongsabai no o election no vote dilaio phiaba vote ni age hingkai sai klango norokno tei rinai lama rinai nog rinai hinui phiaba vote pai thangmani yagulo hingke manya mungsa phano tobo phano se jingjalo no tongna nango lukurok haini bagui no saikha rikha takung manus deburma chini kok tv ni koknuma thumui rok honai Anand Deburma ni report video report chini kok tv. Takong ni bung sinimung kijari gari Anbung kai Manus Deburma kami kai cinmo Sikaribari ADC village kami kai cinmo wat Romjago Hodrai par gacha nung tini tam ni bagai tam jungjalung jagai tini camera busango nuk jagai ma phaikya sagari belai hambai cini kok thumnai no ini camera buskango angma phaimani karon kai mono ani somicha hangka kai o cini o parao cini o amchayo belai tini bagai kothin wngkha aboni bagai no ang tini kok thumnai ni buskango ma phaikya belai tini bagai obab nangkha tini ang tini bagai office hoba ang dorgasto khlaikya o dorgasto bo ani jaga tongo tini khai ang median buskangon ma phaikya o kok rokno sana hne ga aboni ya golote nong te amo haikai kagos rok sui eba office rok kai ridari kha rikha ga apro rok kai tam hinsa afro to bolok gongtho je bolok ni kaijokari thainai kormokota rok borok manano tawana ding sawo engke abono tuino angbo asa kai tongmani tini o asa tabuk sukjaro phano o asa puron yakho engke anaro supply ni point bo rifajak prai 2 bosor motong thaka tui bari sapan mayako engke o masono ang chini DWS ni madam thongno borok yang phaipura ang complain likha an para tui phaiya bahake hamnani engke borok afro sawono kaisa committee khawui khadi panchayat body by committee khawaya kanai o je tap off khaji arno khadi abo karon tui jodi continue khai tongka ang niji bati sagla kamo